هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, li trouv enn madam pase, li pe rod enn zanfan, li pe rod so zanfan. Kan li finn trouv so zanfan, linn pran li, linn ser avek li e li finn alet sa zanfan la. Si linn alet li, vedir zanfan la bizin ena mwins ki 2 zan. Kan li finn trouv sa aksion la, li dir ek so bann konpagnon, "Eski zot trouv sa mama la pou zet so zanfan dan dife? Eski zot trouv sa mama la pou zet so zanfan dan dife?" Dan ki dife li pe dir la? Dan dife dunya. Bann sahaba dir, "Sertennman, zame sa mama la pou fer sa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get zot dir, "Allah subhanahu wa ta'ala ena plis pitie pou nou, pou pa zet nou dan dife lanfer, ki sa mama la zet so zanfan." Wallah, kalite pitie to ena pou nou. Sa mama la zame pou fer sa aksion la. Be kone Allah ena plis pitie pou nou, ser frer ser, pou dime li pa zet nou dan sa dife lanfer la, ki sa mama la ena pou so zanfan. Ser frer ser, imazinn nou, imazinn mwa, leker sa dimoun ki kouma enn zanfan pran nesans, li kapav koup so likou la. Li enn reflex dan mwa, mo sa kouma enn Faraon. Be nou pe koz li mem la, Faraon. Nou pe koz li mem la, Faraon. Ki li pa'nn fer lor sa later la pou li vinn pli gran tiran ki ena? Enn Faraon. Kan pe dir nou enn Faraon, ser frer ser, answit kan pe dir nou Jibril alayhis salam. Jibril alayhis salam, lor le debi de la revelasion, enn fwa le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Jibril, ogmant to vizit ver mwa." Vedir vinn get mwa ase souvan. Allah subhanahu wa ta'ala desann ayat Quran ki trouv dan soura 19, soura Maryam, "وما نتنزل إلا بأمر ربك." Li pa desann exsepte par lord Allah. Vedir Allah ki donn li lord pou li desann. O Muhammad, donk pa rod pou li vizit twa. Parski Jibril alayhis salam, li pa desann, exsepte fodre Allah subhanahu wa ta'ala donn li lord. Enn fwa Jibril alayhis salam vinn get le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Vedir li pa'nn desann par li. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li sa permision la. Li dir li, "O Muhammad, o Muhammad, ser frer ser, tann bien avek mo leker, pa avek mo zorey. O Muhammad, si to ti get mwa sa zour ki later inn ouver, lamer inn ouver an plizier bout, Mousa alayhis salam avek so pep finn pase, Faraon pe pase. Li dir kan sa lamer la pe ferme, li dir si to ti get mwa sa zour la," Jibril alayhis salam pe koze, ser frer. "Mo pe pran labou, mo pe met dan labous Faraon. Atansion ki al demann Allah pardon, مخافة أن يدركه الرحمة. Atansion ki Allah gagn pitie pou li, Allah ti pou pardonn li." Subhanallah. Wallah, enn Faraon to ti pre pou gagn pitie pou li. Enn Faraon, wi, ser frer. Sa Allah sa. Sa se selwi ki toulezour mo dir li Ar-Rahman Ar-Rahim. Li ti pre pou gagn pitie pou enn Faraon lor sa later la. Ki kalite pitie sa? Ki kalite pitie Allah subhanahu wa ta'ala ena? Enn Faraon, ki li pa'nn fer? Jibril alayhis salam inn bizin vini pran sa labou la, li met dan so labous, parski si li ouver so labous, Allah gagn pitie pou li sa. Wallah, koumsa? Wallah, be mwa, Allah. Be nou, eski nou'nn fer sa ki Faraon inn fer? Wallah, nou pa'nn fer sa, wallah. Me selman nou rekonet ki nou'nn fer. Wallah, me sa ki nou demann twa, se to pitie. Ser frer ser, de dernie pwin pou nou termine. E ofet, parmi bann, nou kapav dir bann bi prinsipal, ki fer mo aprann sa bann non la. Pa zis pou mo net memoriz li, kouma, non. Mo oule viv avek bann non Allah. Mo oule demin kot mo ete, mo kapav trouv sa 99 non ki mo'nn aprann la devan mwa. Tann bien. Wi, ser frer. Mo oule demin, parey kouma lontan, kan pe dir mwa koumsa, to kapav viv 24 er dan lobeisans Allah, me non. Ena aswar mo dormi, me pourtan to somey kapav vinn enn ibada. Mo somey kapav vinn enn ibada. Kan pe dir mwa koumsa, mo pe aprann bann non Allah, vinn enn personn ki kan mo pe marse lor later, sa bann non la res manifeste dan mo latet, dan mo lizie, dan mo zorey, dan mo labous, dan mo leker, sa bann non la res ale. Partou kot mo trouve, mo trouv sa bann non la. Enn, se ena dimoun, li kapav panse demin enn mankman dan li sa, kan li ena boukou pitie. Wi, ena dimoun koumsa. Ou koz li, ou pa koz li, ou mal azir avek li, li get ou, bliye sa ki'nn pase, pena problem to. Bann la kapav dir li sa, to fer li, apre to a get li, li refiz to nanye li. Ena kapav krwar enn mankman dan sa dimoun la sa, mezami. Li panse li enn mankman dan mwa sa, non, aster mo koumans vinn dir. Mo koumans sanze aster, non, bizin tir pitie dan leker aster. Pa pans koumsa. Pa pans koumsa. Parski demin, kan mo pou rann kont, mo pou rann kont pou mo tousel. Pa get lasosiete, pa get alantour de mwa, mo sanz bon kalite ki Allah finn donn mwa. Kifer, ser frer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ena plis pitie pou enn selwi ki ena pitie lor later. Li pou ena plis pitie pou li. Ar-Rahim, dan nou finn get so pitie dan hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou konsernan enn dimoun kan Allah pou dir to finn fer tel, tel pese, tel, tel pese, enn dimoun ki pou ena plis sans pou li gagn pitie Allah, se enn kikenn ki lor later, li ena boukou pitie pou bann lezot. Mem sa ki ou'nn fer li, li bliye. Li bliye tou. Pa krwar se enn mankman dan mwa sa. Ki li swa pou enn misie, ki li swa pou enn madam, ki li swa antan ki enn frer, antan ki enn ser, ki li swa antan ki enn mama, papa, anver zot zanfan, oubien vis versa. Se pa enn mankman kan sak fwa mo pardonn mo frer, mo pardonn mo ser, mo bliye, parski sa andan mwa la, mo pa kapav get li kan mo pa koz avek li. Mo pou fer premie pa momem. Se pa enn mankman dan mwa. A okenn moman mo pa pe abes mwa la. Non. Me se bann kalite ki fer mwa gagn plis pitie Allah subhanahu wa ta'ala. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone enn de bann kalite de so konpagnon, se Abu Bakr radiyallahu anhu, kan li pe dir, "Arhamu min ummati Abu Bakr radiyallahu anhu." Dan mo umma, selwi ki ena plis pitie, se Abu Bakr radiyallahu anhu. Tann sa. Dan so umma, sa umma la an antie. Mwa, mo pe panse ki, ofet, mwa, mo ena pli boukou pitie. Koze zot, mo pou pardone mwa. Zame, kone ena plis ki twa. Se Abu Bakr radiyallahu anhu. Ki kalite dimoun li ti ete alor? Ki kalite dimoun sa personn la ti ete? Dernie pwin pou nou termine pou azordi, ser frer, ser. Li malere selman, ki ofet, kan mo get dan namaz, mo pas lor li, ofet, mo pa kone mo pas lor la. Aster la, letan ou pe al dir, ler ou pe al realize vre, mi ena dan namaz, hein. Kan mo pe asize avan mo fer salam, mo lir At-tahiyyatu lillahi, mo lir Allahumma salli ala Muhammad, mo lir Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, wa la yaghfiru dhunuba illa anta, faghfir li maghfiratan min indik. Answit ki mo dir? Warhamni, O Allah, gagn pitie pou mwa. O Allah, gagn pitie pou mwa. Aster mo pe al realize, vre, mi ena fraz ladan. Parski mwa, kouma mo'nn koumanse, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, mo ale mem, wa la yaghfiru dhunuba, assalamu alaykum wa rahmatullah, mo fer tou vinn enn sel fraz. Mo'nn termine. Mo pa'nn resit, gete, ofet, enn verb ki finn vinn dan enn form dan enn dua, mo pe dir, O Allah, gagn pitie pou mwa. E mo pe res demande mem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe fer nou kone ki enn personn, kan finn rant dan masjid, li finn fer de rakat, li pe asize, li pe atann salat, li pe atann namaz debout, anz vinn kot so latet, dir, Allahumma ighfirhu warhamhu. O Allah, pardonn li, O Allah, gagn pitie pou li. O Allah, pardonn li, O Allah, gagn pitie pou li. Sa dua la res fer ziska namaz debout. Kestion ki poze, ser frer, ser, si demin mo'nn gagn pitie Allah, si demin mo'nn gagn pitie Allah, nou retourn ver hadith Aisha radiyallahu anha. Hadith Aisha radiyallahu anha, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, O Aisha, pena enn dimoun ki pou rant dan Jannah, pena enn dimoun ki rant dan Jannah, exsepte par pitie Allah. Tann sa parol la. Pena enn dimoun ki rant dan Jannah. Demin kan nou rant dan Jannah, inshallah, ser frer, kan nou pe get alantour de nou, kone pena personn ki'nn rant par so aksion la. Par ki inn rantre? Par pitie Allah. Me se pa sa le pwin ki avek nou. Le pwin ki avek nou, se Aisha radiyallahu anha. Sete kisannla? Sete madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Profet la, sa mo misie sa. Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo misie sa. Mo konn so daraja ki ete. Mo kone ki dan tou bann profet, limem ki alatet. Mo kone ki ofet apre swalat, apre azan, tou bann selwi ki ena iman, zot demann Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li al-wasila, plas pli ot ki ena. Sa mo misie sa. Li konn so misie, ki li leve tou le lindi, zedi, li gard roza. Tou le 13, 14, 15, li gard roza. Lemwa Muharram, li gard roza. Lemwa Shaban, li gard roza, absoliman ki zot ti krwar sa pou vinn obligatwar. Li konn so misie ki debout dan lanwit ziska so lipie anfle, ki premie rakat, li lir Suratul Baqara, Surat Nisa, Surat Imran. Li konn so misie, li konn so misie. Li get sa misie la, li dir li, "Ya Rasulallah, wa anta, o mesaze d'Allah, twa, twa ki fer tou sa bon aksion la." Ser frer, ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Mwa osi mo bizin pitie Allah pou rant dan Jannah." Ya Rasulallah, twa to bizin pitie Allah pou rant dan Jannah, kot mo ete, ser frer? Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki ena enn pitie parey, se pa enn azar. Se ki lantre de Jannah, li atas avek pitie Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get so madam, li dir li, "E mwa osi mo bizin pitie Allah pou rant dan Jannah." Ser frer, ser, kot mo ete? Kot mo ete, ser frer? Ya Rasulallah, twa, eski mo ankor pe trouv sa enn parol sinp kan mo pe dir, "Warhamni", o Allah, gagn pitie pou mwa? Mo ankor pe trouv li enn parol sinp? Exsepte pena enn pli gran gagnan, ser frer, ser, enn selwi ki lor later, Allah subhanahu wa ta'ala finn gagn pitie pou li.